zoo, ntawm no kuv yog Paj Xyooj, kuv yuav los hais txog ob tug niam dev thiab txiv dev ntawm no na. Kuv yuav los hais txog ntawm no vim yog qhov tias kuv tus niam hluas khaus qhov pim heev li. Kuv tus niam hluas twb tsis yog tias kem na, txheeb txheeb niam txiv ib plab nqis yug kiag li. Kuv niam thiab kuv txiv yug peb tsis muaj pes tsawg leej, yug tau peb peb leeg xwb. Nws siab phem siab tsis zoo, nws rau tawv tuam ntuj rau kuv, coj kuv tus txiv mus ua zog tsoob kuj nrog kuv tus txiv pw tau laj ib xyoos. Nws los txog tsev, nws haj tseem los yuav kiag kuv tus txiv, muab kuv seeb pov tseg rau ib qho, tu kuv siab heev, kuv twb tuaj ua neeb rau Suav teb lawm. Kuv ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej leej twg tau pom kuv lub sij pheej no, thov pab foom rau txhua txhua lub cheej, seb mus puas txog nkawd los. Yog hais tias mus txog nkawd, thov kom nkawd sim saib nkawd lub ntsej muag seb loj npaum li cas. Tus no txawm yog kuv tus niam hluas lub npe hu ua Ntxawm, nyob nram tsev Laj Lis. Ntawm no txawm yog kuv tus txiv, nyob npem Phwv Pam, yog Zoo Xab Tub, nyob saum Peeb Toom. Thov nej kom ua zoo tib zoo xav, nej pab nrog kuv foom rau txhua txhua lub cheej nawb. Ntawm no kuv yog Paj Xyooj. Thov kom nej, yog hais tias leej twg tau foj lawm, tus ntawd yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog hais tias leej twg tsis tau foj, tus ntawd ces yuav tau txais nkawd txoj kev npam mus tag ib sim neej. Me niam hluas, kuv hais rau koj, koj yuav leej twg ces thiaj li mog. Koj yuav kiag kuv tus txiv xwb, kuv yuav kuv tus txiv 3 xyoos, kuv muaj lawm ib tug tub tus ntxhais rau nws. Nws siab phem siab tsis zoo, twb rau tawv tuam ntuj rau kuv, yuav kiag koj. Koj ua neej koj yuav kuv tus txiv, koj yeej ua tsis ntau 3 xyoos thiab los? Koj xav xav hais tias ntshe koj yuav kuv tus txiv xwb thiaj zoo. Koj twb zoo xav zoo zoo nawb mog. Kuv niam thiab kuv txiv rau qhov pim yug kiag koj los koj haj tseem tias koj yog ab tawg plawb tawm los. Koj tsis muaj niam tsis muaj txiv, koj niam thiab koj txiv ces twb tuag tas lawm, koj twb zoo xav zoo zoo nawb. Koj nyiam hais tias kuv niam thiab kuv txiv txwv koj txoj kev hlub. Kuv niam thiab kuv txiv tau txwv koj txoj kev hlub los tsis? Koj hlub leej twg ces kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis txwv koj. Koj hlub koj tus txiv laus xwb, cas koj yuav hais tias kuv niam thiab kuv txiv txwv koj na? Kuv niam kuv txiv, kuv txiv tsis hais ces zoo, hais ces koj cov muab koj ntes coj mus kaw thiab. Me niam hluas, kuv nyob hauv qab ntuj khwb no, kuv yeej tsis tau pom ib tug niam hluas uas yuav ntxeev siab li koj rau kuv. Thov nej pab foom mus seb ntiaj teb no puas tau pom nkawd lub ntsej muag thiab los.